วันนี้งานของเราค่ะเป็นเรื่องการเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งก็กำลังอยู่ในช่วงกำลังร้อนแรงพอดีนะคะก็ขอยินต้อนรับทุกท่านด้วยค่ะมาอยู่ที่คณะรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นะคะซึ่งเราก็จัดเสวนากันเป็นประจำอยู่แล้วเรื่อยๆนะคะโดยที่หลังจากงานนี้เนี่ยก็คงจะมีซีรีส์ที่ว่าด้วยเรื่องการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาอยู่อีกจำนวนหนึ่งนะคะก็อยากจะให้ลองติดตามกันนะคะสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บเพจของทางคณะรัฐศาสตร์หรือว่า Facebook นะคะเรามีการประชาสัมพันธ์งานเสวนาอยู่เรื่อยๆนะคะซึ่งไม่ได้มีแค่เรื่องเลือกตั้งในสหรัฐนะคะมีเรื่องอื่นด้วยหลายๆประเด็นที่ถ้าสนใจก็สามารถมาร่วมฟังกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะจัดขึ้นหลังจากที่เพิ่งมี Super Tuesday ผ่านมาแค่ไม่กี่วันนะคะก็กำลังสดๆร้อนๆแต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังวิทยากรทั้ง3ท่านเดี๋ยวจะมาแนะนำวิทยากร3ท่านอีกทีนะคะเราก็ได้รับเกียรติจากทางสถานเอกอัครราชทูตอเมริกาด้วยนะคะเดี๋ยวจะคุณแอนนาเนี่ยจะพูดต้อนรับกล่าวต้อนรับจากสถานทูตอเมริกานะคะ Can I pass the microphone to you? Hello, good afternoon. I will keep this very short so we can get on to the most important part of our program. Thank you so much for having us and for coming today. When you came into the room, you were given 3 different pieces of paper. One looks something like this, which is a very simplified version of the U.S. presidential election process, but it's one that makes it a little easier to understand because it's a very complicated process. Another piece of paper we shared with you was information on Waisili, and even though this is a youth organization, there are opportunities also for young professionals, all the way up to age 30 in some cases. If you are not already a member or familiar with Waisili, I would really encourage you to look into that. It offers a variety of programs, both educational and cultural, and offers exchanges with the U.S. Waisili seeks to build leadership capabilities of youth and strengthen ties between the U.S. and Southeast Asia, and to nurture the ASEAN community. And then the final item we gave was just a small card. It looks like a business card. And this has the website for the U.S. Embassy Election Watch site. So every day we update that with photographs and information. So if you're keen on following the U.S. presidential election, we just invite you to take a look at that as well. 2016 is an exciting year for Americans because once every 4 years we have an opportunity to decide who our president should be. The road to the White House is a very long one, and even though we're 248 or something days away, campaigning, as you know, began over a year ago. It is a long and messy process with many benchmarks along the way. We just passed through Super Tuesday, which was an important day. We've also had the New Hampshire primaries, the Iowa caucuses, and several other primaries. This campaign year is particularly interesting, and it is one that individual parties are working toward their national conventions in July, and we'll find out who the nominees are at that time. So our very knowledgeable panel will walk you through the details of this afternoon. So enjoy our very engaging panel and ask questions. Thank you. Thank you very much. เมื่อกี้คุณแอนนานะคะคุณแอนนาโรเจอร์สเป็น Public Affairs Officer นะคะจากสถานทูตสหรัฐอเมริกานะคะก็ปี 2016 นะคะเป็นปีที่สำคัญมากสำหรับการเมืองของสหรัฐนะคะแต่ว่ากว่าที่เราจะเดินทางไปถึงการเลือกตั้งได้เนี่ยตอนนี้มีกระบวนการอะไรเกิดขึ้นมากมายนะคะซึ่งจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องมาทำความเข้าใจกันในวันนี้เนื่องจากว่ากระบวนการกว่าจะได้ตัวแทนของเขาเนี่ยไม่ได้ง่ายเหมือนกรณีการเมืองไทยนะคะมันมีระบบที่ซับซ้อนและยุ่งยากนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติจากวิทยากรทั้ง3ท่านที่จะมาไขข้อข้องใจนะคะมาตอบคำถามเกี่ยวกับระบบที่ซับซ้อนเนี่ยนะคะ
โดยที่ท่านแรกค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิบูลย์พงษ์ภูลประสิทธิ์ค่ะอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการเมืองสหรัฐอเมริกาค่ะท่านที่2นะคะดร.มิเชลทันค่ะอาจารย์ก็เป็นอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เหมือนกันนะคะซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยอาจารย์จะสอนอยู่ภาคอินเตอร์ BMIR นะคะอาจารย์ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญอเมริกันศึกษาเหมือนกันค่ะคนท่านสุดท้ายนะคะเราได้รับเกียรติจากสถานทูตสหรัฐอเมริกานะคะคุณเจมส์นัสบอมเมอร์นะคะเป็น political officer ของสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเพราะว่าเรามีเวลาแค่2ชั่วโมงด้วยกันที่จะอยู่ทุกวันนี้เพื่อไม่ใช่ทุกวันนี้ทุกวันนี้นะคะแล้วก็ตอบไขข้อข้องใจฉะนั้นไม่ให้เป็นการเสียเวลาจะขอให้ทุกท่านให้วิทยากรนะคะมีเวลาในการอธิบายคนละครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วหลังจากครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็จะเป็นเวลาให้ทุกท่านได้ตอบคำถามถามคำถามที่อยากทราบเกี่ยวกับการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกานะคะ I was just saying that you will have 30 minutes to speak and then after that we will have the floor open for Q&A session. Alright, without further ado เชิญเลยค่ะอาจารย์ขอบคุณครับผมรับผิดชอบมาพูดเป็นภาษาไทยเพราะฉะนั้นอาจารย์บางคนอาจจะต้องระดับหน่อยต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษนะสำหรับคนที่เป็นไม่ใช่คนไทยผมใช้ตัวนี้ดีกว่านะฮะง่ายดีคือผมคิดว่าแรกทีเดียวเลยเนี่ยนะฮะที่เรามานั่งกันอยู่เนี่ยนะฮะเราคงสงสัยว่าทำไมต้องมานั่งสนใจกันเลยไม่ใช่ประเทศของเราผมก็ถูกถามคำถามเนี่ยทุก4 ปีเพราะว่าทุก4 ปีผมไม่ถูกเชิญไปพูดเรื่องนี้แล้วมีคนสงสัยว่าทำไมเราต้องสนใจผมคิดว่าคำตอบอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าไม่ว่าจะไงก็ตามเนี่ยนะฮะประเทศอเมริกาเป็นประเทศมหาอำนาจแล้วก็การดำเนินการทางด้านนโยบายของเขาเนี่ยนะมันจะกระทบต่อเราไม่ว่าทางตรงทางอ้อมในแง่ไม่ว่าในแง่เศรษฐกิจไม่ว่าในแง่การเมืองหรือการความมั่นคงอะไรต่อไปที่จะเกิดขึ้นกับรัฐบาลของเขาเนี่ยมันก็จะกระทบกับเราตัวหลักนะฮะไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ผมบอกแล้วนโยบายด้านเศรษฐกิจหรืออะไรก็ตามและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะการเป็นอยู่ของการเมืองอเมริกันเนี่ยหรือการดีหรือไม่ดีของการเมืองอเมริกันก็จะกระทบกับการเมืองของโลกด้วยนะทีนี้ถามว่านโยบายของประเทศอื่นเนี่ยนะประเทศมหาอำนาจอื่นเนี่ยเราควรสนใจไหมผมคิดว่าเราควรสนใจแต่ว่ามันต่างกันตรงนี้ครับคืออย่างถ้าผ่านหน้าอย่างจีนเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ลุ้นคือพรรคคอมมิวนิสต์จีนเขาเลือกกันมาคนจบเราทำได้ไหมเราไม่ต้องลุ้นแต่ประเทศอเมริกาเนี่ยกระบวนการเขาเนี่ยมันมีสิทธิ์ทำให้เรามองเห็นได้ว่าใครความเชื่อแบบไหนน่าจะเกิดขึ้นเรามีเวลาที่ได้ดูว่าในช่วงต่อไปนี้เนี่ยเราควรจะซื้อหุ้นไหมไม่ควรจะซื้อหุ้นนะเราควรจะดำเนินนโยบายอย่างไรในที่เกี่ยวกับชีวิตของเราด้วยเพราะฉะนั้นพวกนี้ผมถือว่าการเมืองหรือว่าการเลือกตั้งของอเมริกาเนี่ยสำคัญทีนี้เพื่อไม่เสียเวลานะผมมีเวลาประมาณไม่เกินไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะผมคิดว่าแรกทีเดียวเลยเนี่ยเราต้องมาดูก่อนว่าเข้าใจก่อนเลยนะครับว่าการเลือกตั้งของอเมริกาเนี่ยอย่างที่คุณแอนนาพูดมาเนี่ยนะครับมันเป็นกระบวนการที่ยาวนานมากใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ย2 ปีจริงๆแล้วผู้สมัครอีก2 ปีนะครับแรกทีเดียวเลยเนี่ยอย่างที่ตอนเห็นที่เราพูดถึงจุดขึ้นตอนนี้เราก็นึกว่าเอ๊ะเขาทำอะไรกันตอนนี้เขาทำอะไรจริงๆแล้วเนี่ยคนเข้าใจว่าตอนนี้คือการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับตอนนี้เนี่ยเป็นการเลือกตั้งพูดง่ายๆไม่ใช่การเลือกตั้งเอาเป็นการคัดเลือกตัวแทนนะที่จะไปลงคะแนนในพรรคของเขาเพื่อจะดูว่าใครจะได้เป็นตัวแทนของพรรคเพื่อมาเป็นชิงตำแหน่งประธานาธิบดีคือตอนนี้เนี่ยยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยยังไม่มี official เป็นทางการเกิดขึ้นเลยว่าใครคือตัวแทนของพรรคที่จะเป็นประธานาธิบดีของพรรคเป็นใครที่เป็นตัวแทนของพรรคเป็นใช่แล้วคาดการณ์กันว่าอาจจะเป็นฮิลลารีคลินตันอาจจะเป็นนายทรัมป์แต่นั่นคือการคาดการณ์ยังไม่เกิดอะไรขึ้นยังมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอในทางเทคนิคยังมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ที่นี่ประเทศอเมริกาเนี่ยนะครับอาจจะต่างกับที่ประเทศเราก็คือว่าพรรคการเมืองเขาเนี่ยไม่ได้มีบทบาทเข้มหรือคุมชัดเหมือนอย่างของเราเนี่ยใครจะเลือกตั้งในพรรคเพื่อไทยเนี่ยทุกคนก็ต้องเป็นผู้บริหารพรรคเพื่อไทยก็ต้องเป็นคนคิดขึ้นมาว่าใครควรจะสมัครถูกต้องไหมฮะแต่ของอเมริกาเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีสิทธิ์ในการที่ลงอันนี้ฮะมันจึงนำมาซึ่งขั้นที่เราเรียกว่าการเลือกตั้งขั้นต้น
นะซึ่งหมายความว่าไงฮะก็หมายความว่าใครก็ตามที่อยากจะเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาที่จะสมัครในนามของพรรคนะฮะคือประการแรกเลยเนี่ยเขาไม่ต้องขออนุญาตพรรคถ้าคุณเป็นสมาชิกพรรคเดโมแครตเนี่ยคุณก็มีสิทธิ์สมัครขึ้นมาด้วยตัวคุณเองนะถ้าคุณเป็นสมาชิกพรรครีพับลิกันคุณก็มีสิทธิ์สมัครตัวขึ้นมาเองคุณไม่ต้องไปขออนุญาตขอผู้โหวตจากพรรคว่าคุณจะขอสมัครได้ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนที่สังกัดพรรคนะฮะก็จะสมัครตัวขึ้นมาเองประกาศตัวขึ้นมาเองใช่ไหมอันนี้ก็เป็นจุดที่เกิดขึ้นอย่างที่เห็นในปัจจุบันนี้นะฮะที่สำคัญก็คือว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเมื่อถึงวันที่เลือกตั้งแล้วเนี่ยมันก็เป็นการเลือกตั้งโดยทางอ้อมซึ่งค่อนข้างจะยุ่งยากมากนะฮะเพราะว่าเมื่อถึงมาจริงๆได้ตัวผู้สมัครแล้วเนี่ยนะฮะซึ่งกว่าจะได้เนี่ยก็ประมาณเดือนกรกฎาคมนะกว่าจะได้แต่เมื่อถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยเราจะรู้ตัวแล้วใครคือตัวแทนของพรรครีพับลิกันที่แน่นอนใครตัวแทนของพรรคเดโมแครตที่แน่นอนถึงตรงนั้นแหละฮะจะเป็นการแข่งขันชิงประธานาธิบดีจริงๆนะฮะแล้วก็เมื่อถึงมาตรงนั้นจริงๆแล้วเนี่ยในเดือนพฤศจิกายนจริงๆแล้วคือวันอังคารแรกหลังวันจันทร์แรกของเดือนพฤศจิกายนนี่เป็นไปตามที่ผมเขียนบอกไปนะผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นวันอังคารแรกหลังวันจันทร์แรกด้วยนะฮะแต่ว่าเขาเขียนว่าเป็นนะเพราะฉะนั้นก็ตรงกับวันที่8นะเพราะฉะนั้นวันนั้นจะเป็นวันที่มีการเลือกตั้งแต่ทีนี้เนี่ยเราก็นึกว่าประชาชนไปเลือกตั้งในอเมริกาไปเลือกตั้งธรรมดาจริงๆไม่ใช่จริงๆมันเป็นการเลือกตั้งของ50การเลือกตั้งไม่ใช่การเลือกตั้ง1การเลือกตั้งคือไม่ได้ใช้ตัวประชาชน300 ล้านเป็นตัวตั้งไม่ใช่แต่ประชาชนที่ใช้นี่คือประชาชนที่อยู่ในแต่ละมลรัฐที่เรียกว่าพอปูล่าในแต่ละมลรัฐแคลิฟอร์เนียจะมี50 ล้านนิวยอร์กมี30 ล้านเนี่ยเป็นตัวแทนอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะเป็นประธานาธิบดีเนี่ยจะต้องชนะในการเลือกตั้งใน50ทำให้มันยากขึ้นและมันสะท้อนระบบเฟเดอรัลิซึมหรือระบบสหพันธรัฐของอเมริกาไม่เพียงแค่นั้นนะการที่คุณไปเลือกประธานาธิบดีในเดือนพฤศจิกายนคนอเมริกันทั่วไปนึกว่าตัวเองเป็นลงคะแนนเลือกประธานาธิบดีจริงๆแล้วเนี่ยคนอเมริกันทุกคนไม่ได้ทุกคนนะเข้าใจการเลือกตั้งของการอเมริกาไม่เข้าใจหรอกเขาเพียงแต่รู้ว่าต้องดำเนินการไปตามนั้นแต่เขาไม่เข้าใจหรอกทำไมมันเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ทุกคนนะที่เข้าใจทีนี้ประเด็นก็คือว่านี้ประเด็นคือว่าเมื่อคุณไปเลือกตั้งใช่ไหมฮะในวันที่8พฤศจิกายนคุณนึกว่าคุณไปลงคะแนนให้กับคนที่คุณชอบแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่คุณไปลงคะแนนเนี่ยคุณไปลงคะแนนให้กับคณะผู้เลือกตั้งที่เรียกว่า electoral college ของคนที่คุณชอบของพรรคยกตัวอย่างเช่นสมมตินะฮะสมมติว่านายคลินตันเนี่ยเป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครตใช่ไหมครับลงแข่งขันทั่วใช่ไหมครับมลรัฐแคลิฟอร์เนียคราวนี้จำนวนของ electoral college มีเท่าไหร่ใช่ไหมจำนวนเนี่ยก็จะเท่ากับจำนวนของสสกับสวในมลรัฐขึ้นอยู่ว่ามลรัฐนั้นเนี่ยมีสสสวเท่าไหร่ใช่ไหมอย่างแคลิฟอร์เนียเนี่ยเขาจะมีสสทั้งหมดประมาณ55 คนก็ต้น53 คนเขาต้น55 คนนะแล้วก็ส่วนสวเนี่ยนะผู้ที่สมาชิกมันเท่ากันหมดทุกๆรัฐก็คือมลรัฐละ2 คนไม่ว่าคุณจะใหญ่หรือเล็กคุณได้2 คนแต่ว่าถ้าเป็นสสเนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวนประชากรซึ่งตามรัฐธรรมนูญเนี่ยให้ 30,000 ต่อ 1 คนแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วนะปัจจุบันนี้มันเกินแล้วแต่เขายังตอนหรือว่าทำมันไว้ที่แค่นั้นนะตลอดแล้วทั้งหมดเลยเนี่ยรวมกันแล้วใน50 มลรัฐเนี่ยมันจะออกมาเท่ากับ435 คนนะแล้วก็เมื่อรวมกับสวอีก100 คนใน50 มลรัฐก็จะออกมา535 คน แต่ทีนี้เนี่ยเนื่องจากอเมริกาเนี่ยเขาค่อนข้างจะพิถีพิถันว่าไม่อยากให้รัฐใดรัฐหนึ่งเนี่ยมีลักษณะพิเศษเขาก็ให้ District of Columbia เนี่ยซึ่งไม่ได้อยู่ในมลรัฐใดเลยนะครับเป็นมีสิทธิพิเศษที่จะมีสสและสวได้เท่ากับรัฐที่เล็กที่สุดรัฐหนึ่งก็คือรัฐที่เล็กที่สุดก็จะมีสสได้1 คนถูกต้องไหมฮะแต่สวนี่ต้อง2 คนอยู่เพราะฉะนั้นก็รวมเป็น3เพราะฉะนั้นทั้งหมดเลยเนี่ยถ้านับทั้งหมดเลยเนี่ยก็คือ538 คนจำนวน538 คนเนี่ยก็จะเป็นจำนวนที่กระจายอยู่ในมลรัฐใน50 มลรัฐนี้บวกกับDistrict of Columbiaนะเป็นจำนวนของคณะผู้เลือกตั้งโดยคณะผู้เลือกตั้งจะมีจำนวนเท่านี้นะและรัฐธรรมนูญเขียนแบบว่าคนที่จะได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐจะต้องชนะคณะผู้เลือกตั้งเกินครึ่งหนึ่งคุณลองทำการคำนวณดูนะ538 หาร 2มันออกได้เท่าไหร่เร็ว269ถูกต้องไหมฮะ269เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบวกอีก1ก็เป็น270เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่จะได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐจะต้องได้คะแนนคณะผู้เลือกตั้ง270อันนี้เขาไม่สนใจว่าคะแนนประชากรถ้ารวมจริงๆแล้วเนี่ยจะได้เยอะกว่าหรือเปล่าเราเคยมองว่าโอ้โหประเทศไทยเรานะเราบอกว่าต้องมีการนับคะแนนของคนที่ชนะด้วยนะต้องมีนับคะแนนคนที่แพ้ด้วยนะไม่งั้นไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยปัจจุบันนี้เราจีบกันอยู่ในรัฐธรรมนูญไทยใช่ไหมของอเมริกาเนี่ยนะฮะถ้าขืนมาใช้แบบประเทศไทยเนี่ยโอ้ผมว่าโดนเลย
นะเพราะของอเมริกานี่เขาใช้หลักที่เรียกว่า winner take all หมายความว่าไงฮะก็หมายความว่าสมมุตินะผมสมมติให้ฟังสมมติว่าในมลรัฐแคลิฟอร์เนียมีคนทั้งหมดเลยที่มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงแล้วมาลงคะแนนเสียง8 ล้านคนนี่ผมสมมตินะเป๊ะๆเลยนะตัวเลข8 ล้านคนปรากฏว่า4 ล้านกับอีก1 คนเลือกนายฮิลลารีคลินตันโอเคไหมฮะ4 ล้านกับ1 คนนะฮะอีก3,339,999 คนเลือกนายโดนัลด์ทรัมป์สมมุตินะที่ผมสมมติเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าใครชนะนายฮิลลารีชนะคะแนนเดียวใช่ไหมครับแต่ทีนี้การที่เขาชนะแค่คะแนนเดียวคนเดียวที่ชนะเขาจะได้คะแนนของคณะผู้เลือกตั้งในมลรัฐแคลิฟอร์เนีย57 คะแนนไปทั้งหมดไม่มีการแบ่งว่าคุณจะไปแค่32อันนี้ไป24นะครับไม่มีนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเหมือนกับว่าถ้าดูจริงๆอาจจะมองว่าโอ้โหนี่แสดงว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนฝ่ายแพ้เลยนะอะไรนั้นก็แล้วแต่เราพูดกันนะแต่นี่คือวิธีการเลือกแล้วมันก็เคยมีเกิดขึ้นว่าคนที่ได้เป็นประธานาธิบดีเนี่ยจริงๆแล้วถ้ารวมคะแนนทั่วประเทศเนี่ยคะแนน popular vote หรือคะแนนประชาชนเนี่ยน้อยกว่าด้วยก็มีคือคะแนนชนะคะแนนผู้เลือกตั้งมันเกิดขึ้นได้ไงฮะเพราะว่าคุณไปชนะรัฐใหญ่แต่ชนะน้อยคุณก็จะรวมคะแนนคณะผู้เลือกตั้งเยอะแล้วคุณไปแพ้รัฐเล็กๆแต่แพ้มากๆมันก็เป็นไปได้ที่เกิดขึ้นถ้าลองคำนวณดูนะฮะอันนี้ก็คือเหตุผลที่ทำให้เกิดขึ้นและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าอะไรนะครับแล้วรัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนไว้ฮะว่าคณะผู้เลือกตั้งเนี่ยจะต้องเลือกคนที่ตัวเองเป็นตัวแทนนะครับว่าอย่างสมมติว่าพรรคเดโมแครตเขาก็มีคณะผู้เลือกตั้งของเขาใช่ไหมฮะรีพับลิกันเขาก็มีคณะผู้เลือกตั้งของเขาถ้าสมมติเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเนี่ยกรณีของพรรคเดโมแครตคือนางฮิลลารีคลินตันชนะเนี่ยคณะผู้เลือกตั้ง57 คนเนี่ยของพรรคเดโมแครตก็จะรับการคัดเลือกไปคณะผู้เลือกตั้ง57 คนของพรรครีพับลิกันก็จะตกกระป๋องไปใช่ไหมแต่ประเด็นก็คือว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนไว้ว่าไอ้57 คนเนี่ยที่ประชาชนเขาเลือกคุณเนี่ยนะเพราะเขาเลือกฮิลลารีคลินตันเพราะฉะนั้นเวลาคุณไปลงคะแนนเนี่ยคุณต้องลงคะแนนให้ฮิลลารีคลินตันไม่ได้เขียนไว้ครับหมายความว่าโดยหลักแล้วเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะพิจารณาฮิลลารีคลินตันก็ได้นั่นหมายถึงว่าในทางทฤษฎีถามว่าเคยเกิดขึ้นไหมเคยเกิดขึ้นในอดีตนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดปี1824แต่ว่าปัจจุบันนี้เขาเปลี่ยนแปลงไปแล้วไม่ค่อยจะเกิดขึ้นแล้วเขาจะทำสัญญากันไว้ว่าให้เป็นสัญญาส่วนบุคคลกันว่าให้ pledge นะก็คือว่าคุณเป็นคณะผู้เลือกตั้งของฮิลลารีคุณต้องเลือกอันนี้เป็นเรื่องต่อหลังระยะหลังๆนี้จะไม่ค่อยมีแต่ถ้าถามว่าตามรัฐธรรมนูญทำได้อันนั้นคือขั้นตอนการเลือกตั้งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าเวลาเขาพูดบอกว่าประธานาธิบดีชนะการเลือกตั้งเนี่ยวันที่8 เดือนพฤศจิกายนจริงๆเนี่ยเขาไม่ยังที่เขายังไม่เรียกเป็นประธานาธิบดีเขาเรียกว่า president elect คือคุณยังไม่มีความเป็นประธานาธิบดีเลยนะตำแหน่งประธานาธิบดีคนที่จะกดปุ่มสีแดงยังจะมีอยู่ต่อจนกระทั่งถึงวันที่20 มกราคมปีถัดไปปีหน้าทำนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าหลังจากที่เขาชนะวันเลือกตั้งวันที่8แล้วเนี่ยกลางเดือนธันวาคมที่ผ่านที่ต่อมาคือเลือกตั้งในวันที่8 พฤศจิกายนพอเดือนธันวาคมเนี่ยประมาณกลางเดือนเนี่ยปีนี้วันที่19เนี่ยคณะผู้เลือกตั้งเหล่านี้จะต้องไปรวมตัวกันที่เมืองหลวงของมลรัฐขึ้นอยู่นะฮะใน538 คนแต่ละคนก็ไปรวมตัวก็คือว่าแคลิฟอร์เนีย57 คนก็ไปอยู่ที่ซัคราเมนโตมันก็ไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ก็ไปรวมตัวแล้วก็ลงคะแนนรับผู้เลือกประธานาธิบดีก็คงอย่างนั้นแหละคืออย่างที่ผมยกตัวอย่างก็โดยหลักแล้วเนี่ยถ้าสมมติที่ผมยกตัวอย่างไปนะ57 คนนั้นก็คงจะเลือกแต่ฮิลลารีคลินตันแต่ก็ไม่มีใครรู้เพราะทุกคนปิดใส่ซองแล้วมาเปิดที่ไหนครับมาเปิดในวันที่6 เดือนมกราคมปีถัดไปที่สภาคองเกรสที่รัฐสภาของที่กรุงวอชิงตันดีซีโดยเป็นการประชุมร่วมกันนะฮะแล้วก็ให้ประธานสภาเซเนตซึ่งจริงๆก็คือตัวรองนายกรัฐมนตรีเพราะตัวรองประธานาธิบดีที่เป็นอยู่ในปัจจุบันเพราะว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญสหรัฐเนี่ยให้รองประธานาธิบดีเนี่ยทำหน้าที่เป็นประธานสภาเป็นเซเนตโดยตำแหน่งนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะทำหน้าที่เปิดนะครับตรงนั้นเนี่ยจะออกมาเป็นออฟฟิเชียลว่าใครได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานาธิบดีในวันที่นั่นก็ยังไม่จบนะยังไม่จบนะคนนั้นก็ยังไม่มีอำนาจอยู่ดีนะยังไม่มีอำนาจอยู่ดีแม้ว่าจะรับการเลือกตั้งวันนั้นแล้วนะกว่าจะได้มีอำนาจก็คือเที่ยงตรงไม่จำเป็นต้องพาที่ติดตรงนะแต่เที่ยงตรงของวันที่20 เดือนตุลาคมซึ่งจะมีการสาบานตนครับตรงนั้นนะจึงจะมีการเปลี่ยนนี่แค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้นที่ผมพูดเนี่ยคือครึ่งหลังก็คือหมายความว่าหลังจากที่ตัวแทนเป็นตัวแทนเรียบร้อย
ที่ผมบอกแล้วว่าเริ่มมาตั้งแต่ตอนช่วงแล้วทีนี้ผมจะย้อนไปถึงตอนนี้ว่าแล้วตอนนี้อะไรมันเกิดขึ้นแล้วตอนนี้อะไรมันเกิดขึ้นเดี๋ยวผมให้ดูชาตินะครับจะเห็นได้ว่านะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลักการเนี่ยที่ผมตอนนี้ที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้เอาแผนนี้ดีกว่ามันยุ่งหน่อยนะแผนนี้ดีกว่าเห็นชัดเจนว่าได้ปะนะที่ผมชัดเจนว่าการประกาศตัวที่ผมพูดไปแล้วทีนี้ตอนนี้ที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยก็คือกระบวนการที่อย่างที่ผมบอกนะกระบวนการที่ว่าคนทั้งหลายที่อยากจะเป็นประธานาธิบดีที่สมัครในนามของพรรคไปประกาศตัวเองว่าทำยังไงเพราะประเทศอเมริกาไม่เหมือนประเทศไทยนะไม่ได้เล็กประเทศไทยประเทศเดียวเนี่ยเท่ากับอาจจะเท่ากับรัฐแคลิฟอร์เนียรัฐเดียวแต่ของเขาเนี่ยมีตั้ง50 กว่ารัฐเพราะฉะนั้นทำยังไงคุณถึงจะทำตัวคุณให้เป็นที่รู้จักเพราะว่าประชาชนอเมริกานี่มีตั้งเท่าไหร่300 กว่าล้านคนคุณจะทำไงให้ที่รู้จักคุณจึงต้องไปลงในการเลือกตั้งเล็กๆนะซึ่งมันมีอยู่2 แบบนะเขาเรียกว่าแบบคอร์กัสกับแบบพาร์ตี้ซึ่งเราอาจจะนิดนึงว่าคืออะไรคือจริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันเหมือนกับเป็น private club เลยคือมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดขึ้นโดยรัฐธรรมนูญคือรัฐธรรมนูญสหรัฐเนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องการเลือกไม่ได้พูดถึงเรื่องพรรคการเมืองนะกฎหมายพรรคการเมืองไม่มีเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญสหรัฐอันนี้เพราะว่าการเลือกตั้งครั้งแรกๆเลย2 ครั้งเนี่ยตอนที่เลือกจอร์จวอชิงตันเนี่ยนะฮะไม่ได้มีการใช้ระบบนี้เป็นการเลือกตั้งที่ไม่มีระบบ primary หรือไม่มีระบบ caucus แต่ที่เราเป็นอยู่ในระบบเหล่านี้เพิ่งเกิดขึ้นตอนหลังนะที่มีระบบพรรคการเมืองเกิดขึ้นมาแล้วทีนี้อย่างที่ผมได้บอกว่าเมื่อคุณสมัครในนามของพรรคการเมืองใช่ไหมคุณก็ไม่มาพรรคการเมืองหมายความว่าพรรคอเมริกาเนี่ยจะมีพรรคหลักๆ2 พรรคคือพรรครีพับลิกันแล้วก็พรรคเดโมแครตแล้วก็มีพรรคเล็กๆอย่างที่เรารู้จักกันนะครับทีนี้2 พรรคการเมืองเนี่ยโดยหลักๆก็คือเป็นผู้วางระเบียบนั่นเองวางกฎเกณฑ์ที่เกิดมาจนถึงปัจจุบันนี้มันจึงเหมือนกับเป็นสัญญาประชาคมมากกว่ามันไม่ได้เป็นตัวรัฐธรรมนูญนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ถ้าเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงแต่ที่ทำมาเนี่ยเป็นหลักก็คือว่ามาจนปัจจุบันนี้เนี่ยผมพูดเร็วๆกันนะฮะเพราะเวลาจะไม่มีมาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะก็คือว่าทุกพรรคเนี่ยก็ตกลงกันแล้วว่าจะต้องมีการเลือกตั้งขั้นต้นเนี่ยนะก่อนที่จะถึงวันที่เขาเรียกว่าการประชุมใหญ่ของพรรคนะซึ่งจะเกิดขึ้นเดือนกรกฎาคมนะจะเกิดขึ้นเดือนกรกฎาคมนี้อันนั้นเป็นเรียกว่าการประชุมใหญ่ของพรรคซึ่งที่ผมเขียนได้ครับบอกว่าสำเร็จขั้นตอนขั้นที่1ได้เป็นตัวแทนของพรรคเนี่ยอันนี้ก่อนจะถึงตัวนี้เพราะฉะนั้นทุกพรรคก็มองเห็นว่าเอาละคุณจะต้องมาลงตรงพวกนี้ลงนี้กันทีนี้ถามว่าแล้วทำไมบางรัฐเป็น primary บางรัฐเป็น caucus อันนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของพรรคในแต่ละรัฐเขาจะเลือกแบบนะแล้วแต่เขาจะเลือกวิธีการอาจจะแตกต่างกันแต่ผลลัพธ์คือเหมือนกันคือคนที่ไปลงเนี่ยเพื่อจะอะไรกันเพื่อที่ว่าถ้าเขาได้รับการเลือกมากโดยคะแนนประชาชนเนี่ยเขาจะ collect หรือรวบรวมคณะผู้เลือกตั้งคะแนนคณะผู้เลือกตั้งเพราะอะไรครับเพราะคณะผู้เลือกตั้งเหล่านี้นะคนเหล่านี้นะเขาจะมาประชุมกันที่ประชุมใหญ่ของพรรคนะฮะแล้วก็ทำการเสนอชื่อนะฮะพรรครีพับลิกันเนี่ยนะเป็นพรรคที่มีเข้าคำนวณแล้วในปี 2016 เนี่ยจะมีพูดง่ายๆว่าจะมีจำนวนของผู้แทนทั้งหมดเนี่ย 2,472 คนเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะได้เป็นตัวแทนของพรรคเนี่ยจะต้องมาชนะคะแนนผู้แทนในนี้ไม่ต่ำกว่า1คือ1237ถ้าใครถึงจุดนี้ปั๊บคนนั้นก็จะได้การเสนอชื่อพรรคเดโมแครตเนี่ยเป็นพรรคที่ใหญ่กว่าเป็นพรรคที่มีจำนวนคนมากกว่าเพราะว่าคนชั้นกลางมีเยอะกว่านะเขาก็จะมีจำนวนของผู้แทนเนี่ยมากกว่าคือ 4,765 ทั้งหมดเลยทั้งประเทศเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมาประชุมพรรคเนี่ยใครที่ไปทำมาทั้งหมดเนี่ยแล้วได้คะแนนตัวแทนเนี่ยเกินครึ่งหนึ่งคือ2383คนนั้นก็จะได้รับการลงคะแนนเสนอชื่อให้เป็นตัวแทนของพรรคอันนี้แหละคือจุดหมายที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้ทุกคนกำลังตามล่าตัวเลขที่ผมพูดไม่ว่าจะเป็นนายโดนัลด์ทรัมป์ก็ดีหรือไม่ว่าจะเป็นนายเดียวทุกคนกำลังตามล่าตัวเลขนี้ทีนี้อย่างที่ผมได้บอกว่าระบบ primary เนี่ยนะกับระบบกับการคอร์กัสเนี่ยมันก็เหมือนกันก็คือว่าลักษณะก็คือว่าจะต้องเพื่อให้ได้ตัวแทนแต่วิธีการต่างกันเพราะว่า primary เนี่ยมันเหมือนกับการเลือกตั้งคล้ายๆการเลือกตั้งปกตินะเป็นความลับคุณอยากจะเลือกใครเนี่ยคุณก็ไปลงคนนั้นเป็นความลับไม่มีปัญหา
แต่คอคัสเนี่ยมันเหมือนกับการประชุมกลุ่มย่อยมันเปิดเผยฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนเด็กเล่นเกมนะคุณไปนั่งอยู่ในกลุ่มคุยกันเนี่ยนะเสร็จแล้วคุณก็พอคนกลุ่มนี้เลิกกันคุณก็เดินไปเป็นกลุ่มอยู่ตรงนี้เดินไปเป็นกลุ่มตรงนี้นะคือมันเหมือนกับเล่นเกมนะเพราะว่าเป็นการประชุมกลุ่มย่อยของเขาเรียกว่า party activists ก็คือคนที่มีความเข้มแข็งหรือมีความที่สนใจอย่างยิ่งในพรรคนะแล้วก็ลักษณะเดียวกันก็คือว่าวิธีการมันอาจจะซับซ้อนผมไม่มีเวลาพูดถึงนะเพราะว่ามันจะมีที่เขาเรียกว่า close open อะไรอีกหลายอย่างคืออเมริกาเนี่ยจากความที่เขาค่อนข้างจะประชาธิปไตยสูงโดยหลักๆแล้วเนี่ยนะถ้าคุณเป็นสมาชิกพรรคเดโมแครตคุณก็จะไปเลือก primary ของเดโมแครตถูกต้องไหมฮะถ้าคุณเป็นพรรครีพับลิกันคุณก็จะไปเลือกของพรรครีพับลิกันอันนั้นได้นะถ้าเขาเขียนว่า close primary แต่ถ้า open primary เนี่ยคุณไม่จำเป็นคุณเป็นเดโมแครตแต่คุณก็ไปลง primary ของพรรครีพับลิกันเลยได้ทีนี้ถามว่าแล้วมันให้เหตุผลอะไรทฤษฎีก็คือว่าอย่างนี้นะคือเขาบอกว่าถ้าคุณเป็นเดโมแครตเนี่ยและคุณมาลงคะแนนคุณเป็นสปายมาลงให้ในพรรครีพับลิกันทฤษฎีก็คือว่าคุณจะไม่เลือกคนที่คุณคิดว่าอ่อนที่สุดในพรรครีพับลิกันเพราะว่าเมื่อถึงเวลาไปแข่งกับพรรคเดโมแครตจะได้แพ้เขาก็จะจับตรงนี้ได้นี่เป็นทฤษฎีที่เขาว่าไว้นะฮะโอเคก็สรุปก็คือว่าอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นทีนี้อย่างที่ผมได้บอกแล้วนะฮะว่าการเลือกนี้มันจะมีไปเรื่อยๆผ่านไปเรื่อยๆนะทุกรัฐก็จะกำหนดไปเรื่อยๆนะของการเลือกตั้งทีนี้มันก็ยุ่ยนะฮะคือเดโมแครตเนี่ยเขาใช้วิธีที่เรียกว่า proportion ก็คือ proportion ก็คือนะครับว่าไม่ใช่ว่าคะแนนผู้ชนะทั้งหมดนะเวลาไปเลือกของตัวแทนนะยกตัวอย่างสมมติว่าตัวในรัฐไอโอวาสมมติอะไรอันนี้สมมติเอาที่ผ่านมาแล้วกันสมมติว่าเซาท์แคโรไลนาเนี่ยมีตัวแทนสมมติได้18 คนสมมติว่า18 คนผมจำไม่ได้ในแนวอะไรแข่งกันละ2 คนระหว่างนายฮิลลารีคลินตันกับนายเบอร์นีแซนเดอร์สถูกต้องนะฮะนายฮิลลารีคลินตันชนะเนี่ยเขาจะคำนวณเปอร์เซ็นต์ออกมาว่าชนะเท่าไหร่แต่นี่ในตัว18 คนเนี่ยฮิลลารีคลินตันชนะเท่าไหร่ถ้าชนะเป็นจำนวน 80% ก็เอา18 มาคูณเป็น 80% ออกมาอาจจะได้สัก13แล้วก็เบอร์นี่ก็เอาไปสัก8คือไม่ใช่0เลยใช่ไหมนี่เป็นของพรรคเดโมแครตทำแบบนี้แต่รีพับลิกันเนี่ยทำอีกอย่างนะรีพับลิกันเนี่ยตั้งแต่วันที่15เป็นต้นไปเนี่ยที่จะเลือกตั้งที่ฟลอริดาเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยเขาจะใช้ winner take all ก็หมายความว่าถ้ามีผู้สมัคร4 คนไปลงที่นี่นะคุณจะใช้วิธีไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นคอคัสหรือไม่ใช่วิธี primary ก็ตามถ้าคนใดคนหนึ่งได้คะแนนสูงสุดปั๊บคุณนั้นเอาไปหมดเลยเช่นสมมติฟลอริดามีเท่าไหร่สมมตินะฮะมีสัก33 คนตัวแทนนะไม่มีแบ่งอย่างเดียวกันคนที่ชนะปุ๊บก็เอาไปเท่าไหร่นะคือตัว38เนี่ย38เลยนี่ฮะอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะทีนี้เนี่ยฮะก็เลยมาอย่างนี้มาเรื่อยๆที่ผ่านมาเนี่ยผ่านมาแล้วจนกระทั่งถึงผ่านซูเปอร์ทิวสเดย์ถามว่าทำไมถึงมีซูเปอร์ทิวสเดย์คือเหตุผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการที่จะให้เขาเรียกว่าจริงๆเขาเรียกว่า regional primary นะหรือว่า regional คือแบบว่าเขาจะลองดูว่าในกลุ่มอย่างเช่นกลุ่มภาคใต้อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะถ้ารัฐภาคใต้อย่างนี้เกิดขึ้นเป็นกลุ่มมีการเลือกตั้งขั้นต้นในวันเดียวกันเนี่ยมันจะได้คะแนนอย่างไรเหตุผลในการหนึ่งก็คือที่ต้องการให้แบบผู้สมัครบางคนที่อาจจะยังไม่ได้คะแนนจากรัฐใดเลยเนี่ยก็จะได้มีโอกาสได้คะแนนในรัฐของเราบ้างทีนี้อย่างที่ผมได้บอกแล้วนะฮะว่าไอการเลือกตั้งตรงนี้นะฮะหรือว่าการ primary ตรงนี้ก็ตามเนี่ยวัตถุประสงค์เนี่ยมันก็คือการที่จะได้ผู้แทนเข้ามาทีนี้ผู้แทนที่เข้ามาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น pledge delegates หมายความว่าอย่างไรครับก็หมายความว่าถ้าสมมติว่ามีการเลือกสมมติผมยกตัวอย่างเดิมนะว่ามันมีผู้แทนอยู่สมมติว่า38 คนนะฮะและใน38 คนเนี่ยนะฮะใครชนะที่ไปลงคณะเลือกตั้งการเลือกตั้งขั้นต้นสมมติว่านายโดนัลด์ทรัมป์ชนะ38 คน38 คนนี้เรียกว่าเป็น pledge delegate นะครับคุณได้ปฏิญาณแล้วว่าคุณเป็นตัวแทนของนายโดนัลด์ทรัมป์เพราะฉะนั้นเมื่อคุณมาที่ประชุมแห่งชาติในเดือนกรกฎาคมนี้คุณจะต้องลงคะแนนให้กับนายทรัมป์กฎเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ว่ามันก็ยังมีซับซ้อนไปก็คือว่ากฎอันนี้มันจะใช้ได้แค่รอบแรกรอบเดียวคือการลงคะแนนในเขาเรียกว่าballotนะการลงคะแนนในการที่ประชุมใหญ่ถ้าสมมติว่าในรอบแรกเนี่ยนะฮะที่ผ่านมามันไม่ค่อยมีปัญหาฮะเพราะว่าผู้สมัครคนหนึ่งเนี่ยคราวที่แล้วบารักโอบามาก็โอ้โหได้มาเกินกึ่งเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยแทบจะไม่ต้องมีรอบแรกเลยคะแนนก็ชัดเจนใช่ไหม
คราวนี้เนี่ยมันไม่แน่นอนนะว่าจะเป็นไปได้ไหมเพราะฉะนั้นอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือว่าคะแนนที่เรียกว่า pledge ทั้งหลายนะมันจะใช้ในรอบแรกนะสมมติว่านะฮะนายโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยไปชนะมาตรงนี้นะคนที่มาทั้งหมดที่มาเป็นตัวแทนของนายโดนัลด์ทรัมป์ที่จะมาเสนอชื่อในที่ประชุมพรรคเนี่ยจะต้องสาบานตัวคือสาบานตัวจะต้องลงให้ทำจะมาเป็นปฏิวัติไม่ได้นะต้องทำตามนั้นก็จะมีหนังสือเขียนเรียบร้อยมีลงอะไรเรียบร้อยเป็นแบบนั้นแต่อันนี้มันใช้ได้แค่รอบเดียวครับใช้ได้แค่รอบเดียวถ้ารอบแรกนั้นโหวตแล้วไม่ผ่านหมายความว่าไงหมายความว่านายโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้คะแนน1 2 3 7ในที่ประชุมพรรคอันนี้กติกาล้มเลยหมายความว่าในรอบที่2เนี่ยคนที่เคยปฏิญาณว่าจะต้องลงคะแนนให้นายทรัมป์ไม่จำเป็นต้องลงคะแนนให้ทรัมป์อันนี้น่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นรอบที่2รอบที่3รอบที่4เนี่ยมันไปได้เรื่อยๆถามว่าเคยมีการถึงกี่รอบน่าสนใจนะเคยเป็นกี่รอบในประวัติศาสตร์เนี่ยผมก็จำไม่ได้ชัดเจนนะฮะแต่ว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยเคยมีครั้งหนึ่งเนี่ยของพรรคเดโมแครตลงกันถึง103 รอบกว่าจะได้คนจริง103 รอบ1924เนี่ยผมจำไม่ได้ต้องเช็คดูนะฮะนี่ก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้แล้วก็ที่เขาจะทำกันในที่ประชุมใหญ่ของพรรคเนี่ยนะนอกจากว่าเขาจะมีการที่จะเลือกตรงนี้แล้วเนี่ยนะเลือกตรงนี้แล้วนะครับจริงมันมีเรื่องเยอะกว่านี้แต่ผมจะเก็บให้ทางคนบริการพูดบ้างเรื่องที่เกี่ยวกับภายในผมไม่อยากไปพูดก่อนนะฮะก็ให้เขาได้พูดในสิ่งที่มัน controversial อะไรดีกว่าผมจะพูดเป็นหลักๆตรงๆแล้วกันนะใน4จริงๆเนี่ยในที่ประชุมใหญ่พรรคเนี่ยเขาจะมีประมาณ4 วันวันแรกเนี่ยเขาก็จะเปิดโอกาสให้คนที่เป็นรุกี้คนที่เป็นคนใหม่ๆของพรรคได้มีโอกาสมาพูดกล่าวสุนทรพจน์แต่คนเหล่านี้เนี่ยจะมีโอกาสกล่าวสุนทรพจน์แล้วก็ต่อไปก็จะนานขึ้นอย่างโอบามาเคยไปกล่าวสุนทรพจน์ในที่ประชุมพรรคคือคนเหล่านี้จะเปิดตัวจะเปิดตัวเป็นคนแรกนะครับแล้วก็วันที่2เนี่ยเขาก็จะมีการแบบว่านับคะแนนการนับคะแนนกันเนี่ยเขาจะนับเป็นรัฐเลยนะครับแล้วก็วิธีนับคะแนนเขานี่ก็หูพามากนะเขาจะแต่งตัวใส่หมวกใส่เสื้ออะไรกันแล้วก็มีเป็นสัญลักษณ์ของรัฐของเขานะแล้วก็จะพูดเป็นทำนองกลอนยืดยาวเลยนะว่าเนี่ยพรรคของเขาอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็เสนอว่าเขาเรียกเสนอคนนี้พูดกันยืดยาวเลยนะก็น่าสนุกสนานกันผมเคยไปฟังเขานะตอนที่ผมไปดูการเลือกตั้งที่สหรัฐแล้วก็น่าสนุกสนานดีนะฮะแล้วก็พอวันที่3เนี่ยเขาก็จะมีการชัดเจนแล้วก็รู้ว่าใครเป็นเขาก็จะมีการกำหนดเขาก็จะมีการที่ว่าเลือกรองประธานาธิบดีนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเลือกรองประธานาธิบดีผู้เป็นตัวแทนแข่งขันคู่ประธานาธิบดีเนี่ยเขาให้โอกาสกับผู้ที่ได้รับการเป็นคนเสนอชื่อให้เป็นประธานาธิบดีให้มีเสียงมากขึ้นเพราะว่าถ้าคุณเป็นประธานาธิบดีคุณอยากจะทำงานกับใครเนี่ยมันน่าจะดีกว่าใช่ไหมที่คุณเลือกกันผมอยากได้คนนี้คุณอยากได้คนนี้แต่พรรคเขาก็จะเข้ามาช่วยอยู่เลยวันที่3หรือวันหนึ่งก็จะใช้วิธีวันนั้นในการที่จะช่วยเลือกตรงนี้เลือกตรงนี้เพื่อจะดูว่าใครที่เหมาะสมจะเป็นผู้สมัครแข่งขันเขาจะแสดงบอกนะฮะมันก็จะออกมาเป็นที่เรียกว่าทิกเก็ตก็คือนะครับว่าจะบอกไว้เลยว่าในกองสมัครเป็นประธานาธิบดีนะในของสมัครเป็นรองประธานาธิบดีของพรรคนี้มันมีข้ออยู่นิดเดียวครับคนที่จะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยกฎหมายก็บอกไว้ว่าต้องเป็นคนอเมริกันโดยกำเนิดนะฮะมีอายุ35 ปีขึ้นไปนะฮะแล้วก็อาศัยอยู่ในอเมริกาไม่ต่ำกว่า14 ปีแค่นี้เองไม่มีวุฒิการศึกษาไม่มีอะไรทั้งสิ้นแต่ปัญหาก็คือว่ารัฐธรรมนูญเขียนไว้บอกว่าให้เป็นคนอเมริกันโดยกำเนิดแต่คำว่าอเมริกันโดยกำเนิดเนี่ยตามกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยมันมี2 อย่างนะคือหลักดินแดนกับหลักสายเลือดหลักสายเลือดหมายความว่าไงหมายความว่าถ้าพ่อแม่ของคุณหรือพ่อแม่คุณเนี่ยเป็นคนสัญชาติอเมริกันคุณจะได้สัญชาติอเมริกันนั่นคือหลักสายเลือดหลักดินแดนก็คือว่าผมไม่สนใจว่าพ่อแม่คุณเป็นคนสัญชาติอะไรแต่คุณเกิดในอเมริกาคุณต้องได้สัญชาติอเมริกาบางรัฐถือ2 อย่างแต่ว่าในอเมริกาเนี่ยรัฐธรรมนูญอเมริกันไม่ได้เขียนไว้ชัดเจนมันก็เลยมีการเขียนประเด็นนี้จะเห็นที่ผ่านมาเห็นไหมฮะในบารักโอบามาก็ถูกต่อว่าคุณไม่ใช่คนอเมริกันนะคุณไม่ใช่คนอเมริกันคุณเกิดที่นอกอเมริกาจริงๆแล้วเนี่ยก็มีการต่อว่านี่จนกระทั่งถึง8 ปีแล้วก็ยังมีคนเชื่อว่าบารักโอบามาไม่ใช่คนอเมริกันเนี่ยก็ยังมีคนคิดอย่างนั้นอยู่นะอันนี้ก็แล้วตอนนี้ก็มีการจีบกันใหญ่เลยว่าเท็ดครูซไม่ใช่คนอเมริกันเพราะเขาเกิดที่แคนาดาที่เป็นต้นเท็ดครูซบอกแม่เขาคนอเมริกันนะ
นี่ก็ยังเถียงกันอยู่เนี่ยนะนี่ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้นะสมมตินั่นเป็นข้อที่หนึ่งหมดเวลานะฮะเดี๋ยวอีกข้อหนึ่งก็คือว่านิดเดียวเท่านั้นเองนะก็คือว่าคนที่เป็นสมัครเป็นประธานธิบดีกับรองประธานธิบดีเนี่ยจะมาจากรัฐเดียวกันแค่นั้นเองจะต้องมาจากคนละนะเป็นสองอย่างผมรู้ว่าเวลาหมดนะเพราะฉะนั้นผมก็จบแค่นี้แล้วนะขอบคุณอาจารย์มากนะคะ เป็นคนแรกที่เวลาเป็นโมเดเลตแล้วอาจารย์ควบคุมเวลาตัวเองไม่ต้องให้ควบคุมเวลาให้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะอาจารย์ก็ถือว่าละเอียดทีเดียวนะคะกับการขั้นตอนก่อนที่จะเป็นประธานาธิบดีทั้งเรื่องการเลือกตั้งนะคะซึ่งการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ค่อนข้างซับซ้อนนะคะนี่ยังไม่ได้พูดถึงขั้นตอนก่อนที่จะได้แคนดิเดตขึ้นมานะคะที่จะต้องมีทั้งอย่างเสียงภายในรัฐของตัวเองนะคะก่อนที่ได้ไปแล้วก็เข้าไปถึงคอนเวนชั่นอีกทีหนึ่งที่จะมีการเลือกตั้งจะมีการเลือกว่าใครจะเป็นผู้สมัครของพรรคเหล่านั้นนะคะนี่แค่ขั้นตอนการเลือกนะคะอย่างเสียงว่าใครจะเป็นตัวแทนของพรรคพอไปถึงขั้นตอนที่ว่าด้วยเรื่องการเลือกตั้งนี่ก็ยังซับซ้อนเหมือนกันนะคะก็คือแต่ละรัฐก็ลงคะแนนของตัวเองแล้วก็ดูกันว่ารัฐไหนพรรคไหนชนะก็จะได้จำนวน electoral college เข้าไปเลือกประธานาธิบดีอีกทีนะคะก็คือเป็นระบบที่มันเทียบเคียงกับเมืองไทยไม่ได้เลยนะคะมันก็เป็นคนระบบอย่างชัดเจนนะคะทีนี้เมื่อกี้เราได้ภาพกว้างๆไม่กว้างนะคะละเอียดมากนะคะเกี่ยวกับระบบการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาแล้วนะคะเราก็คงอยากรู้ว่าแล้วการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงมันทำไมถึงน่าสนใจนะคะ so how is this election in 2016 very important? How is it very different, or is it the same or different from other elections in the U.S.? So, Kun James, I think it's your turn. You want to? Yeah. You want to use the PowerPoint? ก็เดี๋ยวคุณเจมส์ก็จะพูดเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วเดี๋ยวตอนท้ายหลังจากที่คุณเจมส์พูดเสร็จก็จะมีการสรุปสั้นๆคงไม่ได้มีการแปลเป็นคำต่อคำนะคะแต่ว่าจะเป็นเชิงการสรุปมากกว่านะคะแล้วก็ถ้าสงสัยอะไรเนี่ยยังสามารถมีช่วงเวลาในการตอบคำถามถามตอบกันได้อีกนะคะเชื่อว่าอาจารย์วิบูลย์พงษ์ยังมีหลายเรื่องที่ยังอยากเล่าให้ฟังเดี๋ยวก็ให้ท่านผู้มีเกียรติถามดีกว่าว่าสงสัยเรื่องอะไรตอนท้ายนะคะสวัสดีครับ Good afternoon ผมชื่อ James Nussbaumer ครับผมเป็นเจ้าหน้าที่การเมืองที่สถานทูตอเมริกาประจำประเทศไทยผมอยู่ที่เมืองไทยมา1 ปีแล้วครับ1 ปีครึ่งครับใช่My Thai is not as good as that of Sasanajan Wibunpong, so I will continue in English with your permission. It's really an honor to be here at Thammasat University. This is a prestigious university. I have a lot of respect for this university. This is a historical place. But I understand not all of the students here are from Thammasat. Who is a student here at Thammasat University? Kraipan Naksiksa. Okay, great. And who is from somewhere else? Or another university? Okay, great. What university? What? Kasetsasat. Okay, another wonderful university. Well, thank you so much for being here. You are Thailand's best and brightest, so it is really a privilege for me to come and to talk about our elections. This is a beautiful poster. Who made this poster? This is so beautiful. This is going in my scrapbook. Okay, so this is an exciting time. I'm going to repeat some things that Ajahn Wibunpong said, but in English, so you guys are going to pass a test. If you get tested on this information, you will have to pass, because you've heard it in Thai and in English. So, okay.
Yeah, this is a great time to give this presentation because so far 16 out of our 50 states have had their primary elections. So we're right in the middle of it, obviously, and we're starting to see the lead candidates kind of crystallize. We're starting to see who the lead candidates are. I'm not going to talk so much about the candidates. I'm going to talk more about our process. It's a long process. It's very colorful, humorous, entertaining, I think. Now, my talk has two parts, okay? First, I'm going to talk about the primary election process and kind of the timeline. And second, I'm going to talk about the role of debate, freedom of speech, and political satire in our elections. I don't know how to say satire in Thai. I'm going to need help when I get to that point. Okay, but that is an important part of our system. So, okay. Now, how do primary elections work? You guys all know this stuff. I'm not going to bore you with this stuff. Oh. Ooh, I didn't know I did that. Okay. So, both of our two main political parties hold primary elections in all 50 states, leading up to the nominating convention in July. In these primaries, voters elect delegates who are pledged to support a particular candidate, as Ajahn Wibunpong explained, at the party national convention. So this year in July, the Democrats will have their convention in Philadelphia, and the Republicans will have their convention in Ohio, and that's when they will pick their candidate. So this all leads up to November 8th, the second Tuesday of November, when Americans elect not only their president, but almost 500 members of Congress and thousands of other public officials. So, our primaries begin, they began on February 1st. In what state? Where was our first primary held in February 1st? New Hampshire. Close. Ah, Iowa, very good. Prize for her. Iowa, very good. Yes, the Iowa caucuses. And then New Hampshire. Who said New Hampshire? No one said New Hampshire. That's very good. Number 2. So, okay. Iowa, then New Hampshire, then Nevada, then South Carolina. So, there's a really good website, which I'm going to show you. It's the New York Times, and what's it called? Times Primary Calendar. So this also shows results so far. And it's kind of a whole calendar leading all the way up to June. Okay, so here we are today. And these are the delegates so far that each candidate has. Ajahn Wibunpong mentioned Super Tuesday. Wanangkan Super. Just made that up. Okay. That was a really important state, an important date. 14 states held their primary elections. It's important because over 20% of delegates for each party were chosen on that day. Now in past elections, for example in 2008 and 2012, the candidates who did the best on Super Tuesday went on to be the party's nominee. So, important. Now, looking at this list, we notice several things. Some states have more delegates than others. So, for example, Texas has a lot. Texas is the big prize, so it's allocated based on population. Smaller states have fewer delegates. Now, another thing we notice is that states allocate their delegates differently. So most do it proportionally.
so that if this candidate gets 30% of the vote, then he will get 30% of whatever the number of delegates. But now look at this state, South Carolina, this candidate won all 50. So some states have a winner-take-all system, which I believe is more like our electoral college. And here we have, and I believe that's the, yeah, okay, so here are some examples of Republican states. GOP stands for the Grand Old Party. It's just a popular term for the Republican Party. And another difference, you don't see it here, but some states have open primaries, some states have closed primaries, and some states have mixed primaries. What does that mean? So an open primary means that any registered voter can vote in that primary. So let's say you're not a Democrat, you are a Republican or independent, but you can still vote in that primary for the Democratic or the Republican Party, whichever one I said first. Okay, a closed primary, I'm from Oregon, the wonderful state of Oregon. We have closed primaries. So I'm registered independent, okay? I'm not registered for either party. So I would not be able to vote in the Democratic or Republican primary in May. Some states have a mixed system, though, where independent voters can vote in their primaries. So the system is complicated, and it is true that many Americans do not understand it. And I personally will confess that before preparing for this presentation, I did not know a lot of this information. Just like our electoral college, which is also very complicated. But there is one advantage, okay? It forces the candidates to campaign in every single state, even the small ones, even the ones that don't have many people. Okay, the candidates have to go there, they have to be close to the people, and if we did not have this system, I think you would see more campaigning in large cities, more large urban areas, for example, New York, California. These are where lots of the electoral votes are. But we are a federal system with 50 states, so I think that illustrates it. Okay. We have Super Tuesday, and we have super delegates. Okay, what are super delegates? Kind of weird. I didn't know this before. So the Democratic, it's important though. Jeez, I didn't know this. The Democratic Party, about 15% of these delegates are super delegates. These ones, they're listed here. Okay, now the super delegates, they're like VIPs. Okay, and they can vote for whoever they want at the convention. So we're talking about governors, members of Congress, state party chairs. These are the VIPs. Now this is important because, as you can see, this candidate, Hillary Clinton, almost half. So here, so far the candidates have these many delegates. It's a race to get up to this number to win. Right now, this candidate has 1,052 delegates, but almost half of those are super delegates. Now the Republicans used to have this, but they changed it last year. I speculate they might be debating that right now if they want to have super delegates too. I don't know, I'm just guessing. Because yeah. Okay, moving on, caucuses. Okay, we talked about the Iowa caucuses. Tomorrow, several states will be having caucuses. John Wubumpong explained this. The states are Kentucky, Maine, Nebraska. Next week, Hawaii will be having caucuses. And a caucus is just like a meeting. So instead of going to an official polling site run by the state and voting, you go to a school or perhaps somebody's home. There's some debate.
People move around, as Ajahn Bubumpeng explained, and move around at different corners of the room or different tables to choose, but it's all about the same thing, about choosing delegates for the nominating convention. So, to summarize, there's a lot of variety in how the parties organize their primaries in the states. And I think that that illustrates that we are a federal system that gives power to the states. Okay, now I'm moving to the second part of my presentation. I want to talk about the role of debate. Let's get back here. Debate. How do you say debate in Thai? Huh? Tawati. Okay, I didn't know that. Okay, debates. Now, these are important. And if you are interested in the presidential race, I encourage you to watch these debates because they are funny, okay? They are entertaining, okay? Politics in America, there is an element of entertainment involved, and you will see that if you watch these debates. And that's not new, that goes back hundreds of years. The Republicans just had a debate this morning in Detroit, just a few hours ago. It is very entertaining, as I said, to watch these candidates and go after each other. They are attacking each other. Okay, the leading candidate now, you all know what is his name for the Republican Party. His name is Donald Trump, okay? I'm not going to talk about the specific candidates, but it's fun to watch people attack the leading candidate, which you will see. And they are raising questions about his money and his past business dealings and things that he's said that are bizarre. Okay, and the same happens on the other side. Okay, the Democrat debates are also very interesting. There will be 2 in the next week. On Sunday, there'll be one in Flint, Michigan, and on Wednesday, there'll be one in Miami. We are so lucky to live in this internet age where we can Google this stuff. We have this at our fingertips. That's what I did at home. I'm thousands of miles away from the US, but you can Google and watch these debates. Okay. Here's some pictures. Okay, now I want to talk about, again, I mentioned entertainment. I want to make this presentation fun for you guys. Political satire has a long tradition, history in the United States. How do we say satire? What? Okay. Well, what I encourage you all to do is to Google on your own, Google the candidates, Google the word satire or funny, and you'll see many videos, funny examples. For example, this is very popular in late night television shows. The Late Show with Stephen Colbert is very funny. The Tonight Show with Jimmy Fallon, they have made fun of all the candidates. Saturday Night Live is famous for this. We like to make fun of our political candidates. And this speech is protected by the First Amendment of our Constitution, and it is important. Are we recording? Are you recording this presentation? The camera? They are. Oh, okay. I had an example, but you can Google on your own. Or can you edit it out? It's okay. It's okay. It's okay. About because this election actually shows a very 2 extreme sides of political spectrum. So maybe you can discuss about that. Discuss the extraordinary phenomenon in
BUS American Politics this time ก็คือตอนนี้เดี๋ยวอาจารย์มิเชลก็จะมาพูดเรื่องผู้สมัครแล้วนะคะเราไม่ค่อยได้พูดเรื่องผู้สมัครซึ่งครั้งนี้ที่ทุกคนเริ่มให้ความสนใจให้ความสำคัญคือเรื่องผู้สมัครเพราะว่าก็น่าตื่นเต้นนะคะมีคนที่ไม่ได้อยู่ในภาคการเมืองแล้วก็มีอุดมการณ์ที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ pass the floor to you สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะดิฉันเป็นคนอเมริกันเชื้อสายจีนเกิดอินเดียต่อที่รัฐเท็กซัสค่ะก็เลยมาดูคนกลางนะคะอาจารย์นี่เป็นคนไทยที่ศึกษาเรื่องการเมืองอเมริกาแล้วก็มิเชลเป็นชาวอเมริกันที่ศึกษาเรื่องการเมืองไทยค่ะแล้วก็คือเจนจะเป็นคนที่พูดในฐานะที่มาจากสถานทูตอเมริกาแต่ว่ามิเชลก็พูดในฐานะที่เป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในอเมริกาธรรมดาค่ะไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านอเมริกาการเมืองอเมริกาค่ะ so I just wanted to label my title something funny. Of course, the word "mad" in British English, of course, means crazy, means ba ding dong, right? Crazy, mad. It's a mad America, crazy election. But it also in American English or North American English, we also use the word "mad" to indicate anger. Like somebody, like very angry, and I think those are two themes that we can kind of interpret this word "mad" in both ways because it's a crazy election and there is a lot of anger amongst the voters, American voters this season. I really think that I'm just going to try to limit my comments to 15 minutes so we can take more questions from you. I'm just going to touch on two main topics. I will talk about Hillary's supporters as well and Bernie's supporters, but I know most of you are interested in this person named Donald Trump. And of course, I want to just make a very quick point. It's very complicated, but to make a very preliminary argument on what makes this election different. Something funny, the word narcissistic, difficult word in English, narcissistic Looney Tune. In Thai, I guess that would be narcissistic. การคนที่ลองตัวเองค่ะรักตัวเองมากๆค่ะ and Looney Tune เป็นคนที่บ้าค่ะที่บ้าค่ะ but Looney Tune เป็นภาษาสมัย it's like it's a slang word, and this is a label that Hillary Clinton used against someone. And I want you to guess who that someone is or was. I don't know if you all are old enough to remember this. I was living in Washington, D.C. at the time, so I definitely remember this scandal. She described Monica Lewinsky as a narcissistic Looney Tune. So you can see that this election is fascinating on so many, and satirical and bizarre and surreal in so many levels. So those of you, thanks to Wall Street Journal, we have very pretty infographics. This is a really interesting, I don't know if it will, you can just Google Wall Street Journal how Trump happened. It has part 1 on Trump and part 2 on Hillary and Bernie. But you can see that they divide the Republican supporters, or people who traditionally have identified as Republicans, into 3 different groups. The first group being social conservative voters, and these tend to be voters who are very religious. They're kind of divided, sometimes called evangelicals, but there's so many different Christian organizations in the United States. So, but generally, they tend to take they tend to take hardline positions on social issues like abortion or gay marriage, for example. Then
Trump voters, which are in a group by themselves. They are in a class by themselves, and then the last being the establishment voters. And establishment means, you know, the traditional or the old elites, the old system, the people who kind of use rely on the old ways of campaigning and old networks of support. And we'll talk about the role of money in politics very briefly. And so the first question, you know, they're united by economic anxiety. Yeah. Trump voters tend to have lower incomes, and establishment voters, of course, tend to be wealthier. Trump voters have less education. Only 38 out of 100 have college degrees, compared to with 55 out of 100 for establishment voters. So only Trump voters, he went up and said, I love the, he says he has broad support across the electorate. A lot of people, but he did, there's a famous line where saying, you know, I love the less educated. So it's, you know, I love the uneducated. Trump voters worry about economic competition from abroad, and as well as immigration. So these are the issues when we talk about, when we go down to the issues here, economic competition from China and Mexico and other countries, of course. Of course, Trump voters are more skeptical of free trade, and Trump voters are likely to say that the U.S. should focus on problems at home, which is different from, say, the establishment GOP policy, which is to take a more active or intervention, some people would say interventionist role in foreign policy. You know, social conservatives, on the other hand, are more likely to call for muscular foreign policy, muscular meaning active or assertive foreign policy. So that's a major difference. That's something that people, that's a nuance in the Republican Party that is causing the whole party system. I'll talk about this whole party system to change. Trump voters are united in their attitudes and values. They prefer a leader who stands up for his or her convictions rather than somebody who tries to compromise and seek common ground. They're tired of the usual negotiating, the usual politics. Let's just put it that way. They want somebody who's strong and decisive. And they, of course, oppose gay marriage, and they overwhelmingly support gun rights. You can go through most of these by yourself, but I will there's a interesting article that's been going around the internet recently. It's in the site Vox, V-O-X, and the title is, I think, The Authoritarian Personality. So it's important to distinguish between authoritarian personality and authoritarian politics. Authoritarian politics we normally associate with dictatorship, right? And we're talking about the leaders themselves, the actual institutions, the kinds of institutions and the rules of the game that govern politics. But this is different. When these scholars are using studies, they do polling of they take large samples, they ask a lot of different people all over America, and they find that the #1 predictor, that the best way to detect or the best way to know if somebody is going to support Donald Trump in the general election is their answers to certain questions that will reflect an authoritarian personality. So that's an authoritarian personality is a personality from an ordinary person, a normal voter who favors more law and order. They favor more control by a decisive leader. So these are questions that were asked in one study by a professor. Please tell me which, because of course
it's very difficult in polling, as you know, to ask people, like, if I went around Thailand today and asked people if you're a yellow shirt or a red shirt, of course you're not going to get the, people are not going to, people are not going to tell you how they really feel. So they have to go, in the same way, it's not, it's difficult to ask Americans, people, if they're racist, or if they're bigots, or if they hate black people. So they had to find a roundabout way of asking, and so they asked these questions. Please tell me which one you think is more important for a child to have: independence or respect for elders? So you can see the authoritarian personality voters tend to choose children. They want a child who has respect for their elders. And you can see obedience or self-reliance. Obedience, obviously, is what they favor in children, and they to be considerate or to be well-behaved, and they prefer well-behaved. And curiosity, which means, you know, the desire to know, to find out knowledge, or good manners. Malayapi, right? Prefer Malayapi, could have good manners. We really don't know what to call this new election. We don't. There's a word called realignment in political science. It's the theory that, say, every 20 or 30 years, American politics goes through a major change, a big change. And it's mainly about how our ideology, which is our beliefs, our political policy stances, or how we, view the world, it's how that tends to be reorganized in the party system. So I just want to talk briefly about these, very, very briefly. If you could there will be long studies, and I don't think we can even have the final word at this point. This is just mainly conjecture, or I'm just guessing. But what we do see already in the Trump phenomenon is anti-establishment. I don't know what to call it, because the word populism in Thai usually gets translated as Prachaniyom, and of course we know it has a lot of baggage in Thai. The word Prachaniyom, we know, it's usually considered a negative way, and the mainstream media tends to, but I would argue that it's actually not translated. I think it's a mistranslation to translate populism. And I don't know if really Trump or Sanders really even fit this model also of populism, because populism has a long history in American politics as well, and it changes with every candidate, with every cycle, with every election. So populism is just going to be a shorthand for saying people who are against the establishment. They are just, you will see Trump say that he is financing his own campaign, so he's a billionaire, so he's using his own money, and that it gives him credibility when he says, I cannot be bought. You can't buy me. I'm independent. I'm against the old system. And the same thing with Bernie Sanders. He says Bernie Sanders' number one issue is campaign finance reform, which tries to remove or reduce the influence of money in politics. They see money in American politics as having a really bad or pernicious effect on influence on a wide variety of policies, regardless of, we're talking about health care, or we're talking about, defense policy. I guess I'll use the word populism, but it's really just an anti-system. So I think what has happened is there has been a big debate over why the American electorate is so polarized, or if it is, actually. So this is complicated because I'm going to say right now we have definitely a polarized party system.
So the difference between the Democrats and the Republicans has been growing larger and larger. And we can trace this back to, say, election in 1964. So this has been going on for like the last 40 or 50 years. And that first 1964, 1968 were realignment elections. It was when it was about civil rights, the civil rights movement, and the South, the southern states, who were against policies like busing blacks to white schools to integrate or for social integration and vice versa, they used to vote for the Republican Party because the Republican Party was the party of Abraham Lincoln, who freed the slaves. So traditionally, the blacks in the South would vote Republican, and whites would vote Democrat. But that all changed about 50 years ago. So slowly, we've seen the South. So you've seen the results from Super Tuesday. Those were a lot of southern states, and they now, the South is solidly Republican. So it's called a realignment. And there is a debate over whether the parties themselves have become more extreme. So Republicans more conservative, and the Democrats more liberal. I know this is a confusing word, but say Republicans more to the right, and Democrats more to the left. But of course, the words right and left and liberal and conservative are also very complicated. But there's a debate over whether it's the party's fault, do we blame the political parties, or whether the American people themselves have become more extreme from on right or left. I think we'll be debating about this for the next 10 years, but there's evidence to suggest that actually it's not. With Trump, we can no longer describe the policy positions as left or right or Democrat or Republican, because that's what's different about this election. So the issues that Democrats used to care about are different now, and the issues that Republicans are kind of care about are slightly different. I mean, because this populist strain or anti-establishment strain has kind of reoriented or changed the way that people see politics or reacting to politics in America now. And it's especially extreme. The studies are showing, it's true, but some studies show that because there's a higher presence of women and minorities in the population, that the Democrats have moved more to the left. But most studies say that it's the Republicans who've actually moved more to the right than the Democrats have moved to the left. So as a result, what we have is, how do you say, implosion in time. In the Republican Party, we're witnessing right now an implosion, meaning just that the Republican Party is splintering. It's incredibly divided, so I just wanted to. I will talk about that. How am I doing on time? Okay, all right. So I will just touch on basically why people are voting for Hillary versus Bernie, and then end on like kind of this whole the messaging and branding of the candidates and how social media has kind of affected what I think. So yeah, I think this is a picture of course, Hillary Clinton's spouse, Bill Clinton, who's president from 92 to 90s elected, and I'm really bad with dates, and George Bush Sr., of course, the father he was president, both of these people were president, and he's his father of the president who succeeded Clinton, and the father also of a candidate, Jeb Bush, the governor of the state of Florida, who also dropped out. So this is a picture of like establishment politics. This is the traditional Democrat base or traditional Republican base over like the last 20 years. So that, again, I was going to say people really can't. I think we will debate on what caused the gridlock, but there's been evidence to show that
the role of money in politics has been critical in that individual contributor, people who work as individuals and not, who give money to the political parties as individuals and not through a larger organization. Individual sports for political action committees, or PACs, we call them PACs, political action committees. And this is another long story I won't bore you with, but the thesis is that, the argument is that, in a way, especially on the Republican side, the fact that you have individual donors like the Koch brothers, they're very famous billionaires who made their money from oil in Kansas, I'm going to say, their donations to the Republican Party, and the threat within the Republican Party itself, within Congress, about not being able to take moderate stance policy positions, and they can't do that anymore because there's always a threat that somebody even more extreme than them will fight them in the primaries for the nomination. So there's always there's this argument that the role of money in politics has been a factor behind this polarization. And what I'd like to argue is that that strategy is actually, now we see that strategy backfiring, because the result of that process is to produce someone like Trump. Donald Trump is a product of this gridlock. Gridlock meaning, like, we have the most inactive Congress. American people are very bored and very fed up and very tired of Congress always fighting. We always have fights over whether we can pass the budget, and sometimes it leads to government shutdown because the government doesn't have the money to continue its operation. So it's, I think that's kind of what I kind of see happening now, that Americans are rebelling against that that gridlock by choosing someone like Trump or Sanders. So Sanders, unfortunately, you would think that maybe there would be an alliance between people who support Bernie Sanders on the left, he's campaigning against the system of money politics, that he would join with the supporters of Trump that are also fighting against the old system. But unfortunately, their policy positions are so different. There's a statistic that only 6% of all voters said they would consider voting for both Trump or Sanders. So there are only 6% of voters say, well, total, if Bernie Sanders loses, that if they were going to vote for Sanders, they would vote for Trump in the general election. And if vice versa, if they were voting for Trump, that they would vote for Sanders if Sanders won the nomination. Do you understand, right? So it's like Bernie's on the far left, or the media calls him far left candidate, and Trump is on the far right, whatever that means now, right? And they cannot meet to both fight the old system. They're divided in that sense. And demographics has played a lot of, I won't go into this, but if you want to see how it breaks down on the Democratic side, it's like how kind of you can see Sanders support as well on the other side. This is a picture of abuelita in Spanish means grandmother, so she's trying to appeal to Latino voters who speak Spanish by saying, you can call me, I'm just like your grandmother. And of course her support, she's also, this is a very big factor, she's trying to get the Obama supporters, the people who voted for Obama in 2008, his base, which was a lot of young voters, a lot of minorities, obviously, but a lot of other, a lot of people who were inspired, who hadn't participated before in the elections, who were enthusiastic about being
part of the process. She's trying to claim the mantle from Obama, and that's also been a very important factor in the race card. So certain things haven't changed. If we talk about race, religion, and class, usually the name of the game in politics is if you're a politician, you use emotional issues like race and religion to stir up, to get support from people. And you tend to downplay the issues of class, which is the difference, the gap between the rich and the poor, which, as we know, is grown to very, very high levels. So, you know, this is still the case on the Democratic side, that race is still trumping class. Sorry for the pun, very, very bad pun, but race still trumps class on the Democratic side, and that's the challenge that Bernie Sanders is facing right now. Now, I think that there's been kind of reports that the big question is like, yeah, it looks like Hillary is going to win, but will Bernie Sanders supporters, which, you know, at this point, you know, he still has has had a pretty amazing, I mean, a surprisingly good turnout considering that he has been branded as a democratic socialist. And he, so it's a question of, there's a movement now called Bernie or Bust. You'll see that on the Twitter hashtag. That a lot of people are going to not vote, just not vote in the general election. If Bernie does not win the nomination, then they will not vote for Hillary. Or it's possible they might even vote for Trump. I don't know, but again, not very many, but that's pretty much what's going on the Democratic side. And I think that one thing that Taj should be careful of is don't believe everything you hear. This election more than ever, the old party system is really struggling to survive the communications revolution, because, you know, right now live tweets on the Republican debate, you know, with just a click, we can find out every satirical clip, every scandal, every, you know, all of this becomes just something fake. It just becomes an image that's built up. You know, it's just a it's just image, it's just advertising, it's branding of candidates. And Trump is very effective at communication. He, in a way, he likes to, and he speaks very directly. He is a straight talker. He repeats himself a lot, so it's kind of hypnotic. People there's nothing right to last night. Mitt Romney, who was a candidate for the Republican nomination last time we had a general election against Obama, he tried to stop Trump. Obviously, the Republican establishment, the old players, they want to stop Trump, and they are trying to everything. In the book now, Marco Rubio is saying that we can't elect a man who has short fingers. So it's just as real. They're doing everything they can, all the opposition research, to try to stop Trump from taking the nomination, and it's crazy. It is really crazy, but I think that it could be counterproductive. The more that the old establishment comes out and criticizes Trump, the more his supporters, his base that he's built up now, it's becoming more cemented, his base, the more stubborn they are in their support for Trump. They will not, nothing seems to be changing their minds. You know, no rational appeal can change their minds. So when you hear, as ties, when you hear Trump say something like, we're going to stop all trade with China, because we want to bring all American jobs that have moved to China back to America, I wouldn't remember. This is appealing to the authoritarian personality. This is appealing to the
voters who feel disenfranchised, who feel that they have been left out from the old system. This is a populist appeal, right? What he says about banning all Muslims from America. I mean, sure, if he becomes president, he will have to satisfy his base. But this is one thing about postmodern elections now, which is postmodern, is that it's all style and no substance. So this isn't about policies. If you want to interview somebody, what do you think about healthcare? What do you think about immigration? What do you think about education? It doesn't matter. It's all style. It's all tangmab. It's all the lakon. It's the lakon. It is just the lakon. The politics in America has become like the lakon. And maybe you might think that there are parallels with the Thai system. So this is a picture of course, Hillary and Bill at Donald and Melania Trump's wedding in Florida. And I encourage you all to stay tuned. Thank you very much, อาจารย์มิเชล Just to summarize it เดี๋ยวสรุปสั้นๆนะคะก็คืออาจารย์มิเชลก็เปิดประเด็นมา2ประเด็นหลักๆก็คือว่าใครคือคนที่เป็นผู้สนับสนุนของทรัมป์นะคะแล้วก็การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันแตกต่างกับการเลือกตั้งครั้งอื่นๆยังไงนะคะโดยสิ่งที่อาจารย์มิเชลเนี่ยได้ไปดูก็คือไปดูเว็บไซต์ของWall Street Journal ใช่ไหมคะเขาได้ทำเป็นภาพเอาไว้ว่าแบบสำรวจเอาไว้ว่าผู้สนับสนุนของผู้สมัครแต่ละคนเนี่ยมีลักษณะทางประชากรยังไงนะคะก็ไปเปิดดูได้หมดเลยของทรัมป์นี่ก็จะมีว่าเป็นมีการศึกษาต่ำมีอะไรอย่างเงี้ยมีกลัวพวก immigration อะไรอย่างเงี้ยนะคะสามารถไปดูได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันมีแบบสำรวจออกมาว่าคนที่ support ทรัมป์ก็คือคนที่จะชอบลักษณะของการเป็นอำนาจนิยมพอสมควรนะคะจากคำถามที่ถามมาให้เลือกขั้วตรงข้ามของลักษณะ 3-4 อย่างเนี่ยแล้วก็พอเลือกออกมาเนี่ยมันสามารถคำนวณหรือว่าตีความออกมาได้ว่าเป็นคนที่ชอบลักษณะการเป็นอำนาจนิยมนะคะทีนี้มันมีคำที่ชอบพูดขึ้นมาว่าแซนเดอร์สกับทรัมป์เนี่ยเป็นพวก populism ใช่ไหมคะซึ่งอาจารย์มิเชลก็บอกว่ามันไม่ใช่คือมันไม่ใช่ประชานิยมแบบที่เราเข้าใจสิ่งที่ทรัมป์กับแซนเดอร์เป็นการต่อต้านอำนาจเดิมนะคะเป็น anti establishment มากกว่าที่จะบอกว่าเป็นแบบประชานิยมหรือว่าจะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาพยายามจะบอกว่าเขาไม่เอากับพวกนักการเมืองไม่เอากับอำนาจเงินทุนที่เคยอยู่ในการเมืองสหรัฐอะไรเงี้ยค่ะทั้งสองคนก็พูดในเรื่องคล้ายๆกันแต่ว่าจริงๆตัวนโยบายเนี่ยมันแตกต่างนะคะแต่ว่าไอ้ตัวหลักๆที่เขาพยายามสื่อสารก็คือว่าเขาไม่อยากเอากับกลุ่มอำนาจการเมืองเดิมเขาไม่เอากับกลุ่มทุนกลุ่มเงินเดิมที่เกี่ยวข้องกับการเมืองสหรัฐนะคะทีนี้ถามว่าแล้วครั้งนี้การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันแตกต่างจากการเลือกตั้งครั้งอื่นๆยังไงนะคะอาจารย์มิเชลก็อธิบายว่าจริงๆมันมีการอธิบายว่าการเมืองสหรัฐเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงในทุก 20-30 ปีอยู่แล้วนะคะโดยที่ครั้งนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่มันเปลี่ยนมันกำลังจะเปลี่ยนไปอีกครั้งนะคะแล้วก็หลายคนก็พูดว่ามันทำครั้งนี้ที่เห็นชัดก็คือว่ามันมี2ขั้วอำนาจอย่างชัดไม่ใช่2ขั้วอำนาจสุดโต่ง2ข้างอย่างชัดเจนนะคะก็คือแซนเดอร์สก็ไปซ้ายเลยในขณะที่ทรัมป์ก็ขวาเลยคือมันเกิดอะไรขึ้นอาจารย์มิเชลก็พยายามอธิบายว่าลักษณะที่มันเริ่มมีขั้วอย่างเงี้ยมันเริ่มเกิดขึ้นมาตั้งแต่ 1954-1958 นะคะการเลือกตั้งตอนที่มีการเดินขบวนเพื่อสนับสนุนสิทธิพลเมือง Civil Rights Movement นะคะมันก็มีลักษณะการเป็นขั้วอย่างนี้อยู่แล้วนะคะแม้ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนิดหน่อยทางภาคใต้ว่าจากเดิมคนดำที่เคยสนับสนุน Republican ในช่วงนั้นเพราะว่าเป็นพรรคของลินคอล์นตอนนี้ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยนะคะแต่ว่าหลักๆเนี่ยมันมีขั้วอยู่ตั้งแต่ประมาณ 1954 เป็นต้นมาแต่ว่ามันขยับห่างจากกันออกไปเรื่อยๆนะคะคำถามก็คือว่าฝ่ายไหนมันเป็นคนขยับมากกว่ากันอาจารย์มิเชลก็อธิบายนะคะว่า
มันมีคนอธิบายว่าไอ้จริงๆแล้วไอ้พรรคเดโมแครตเนี่ยมันไม่ได้ขยับเท่าไหร่หรอกไอ้คนที่ขยับออกไปมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยคือพรรครีพับลิกันก็คือค่อนข้างที่จะออกไปทางขวาจัดมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเวลาผ่านไปอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือการที่มีเงินบริจาคเข้ามามากๆเนี่ยมันก็เป็นตัวกำหนดเหมือนกันให้การเมืองมันเป็นขั้วออกไปมากกว่าเดิมนะคะซึ่งมันก็แสดงให้เห็นผ่านการที่ว่าหลังๆเนี่ยการจะทำข้อตกลงอะไรที่เป็นการประนีประนอมหรือว่าอยู่ตรงกลางเนี่ยมันทำได้ยากขึ้นนะคะซึ่งมันก็ทำให้เห็นผ่านสิ่งที่เมื่อปี2 ปีที่แล้วเกิดgovernment shutdown นะคะก็คือทำอะไรไม่ได้ไม่มีเงินนะคะเพราะว่าไม่สามารถตกลงกันเรื่องบัดเจ็ตได้นะคะอย่างเงี้ยก็คือแสดงให้เห็นการที่พรรค2 พรรคมันไม่สามารถประนีประนอมได้เลยนะคะซึ่งผลของมันที่ตามมาเนี่ยแทนที่จะเป็นผลดีแต่กลายเป็นว่าไอ้สภาพที่มันก่อให้เกิดไม่สามารถประนีประนอมกันได้ไม่สามารถที่จะทำอะไรออกมาได้เลยเนี่ยมันทำให้คนเบื่อหน่ายแล้วก็มีตายอยู่มากินไปอย่างเช่นทรัมป์นะคะที่ขึ้นมากลายเป็นเหมือนตัวเลือกให้กับคนว่าเฮ้ยเขาไม่อยากเจอสภาพที่มันตกลงอะไรกันไม่ได้อย่างนี้อีกแล้วเนี่ยนะคะทีนี้พอทรัมป์โผล่ขึ้นมาเนี่ยลักษณะของเขาอย่างที่บอกไปทีแรกก็กับแซนเดอร์มันคล้ายกันก็คือต่อต้านอำนาจเดิมคำถามก็คือว่าแล้วถ้าเกิดว่าคนใดคนหนึ่งได้เป็นแคนดิเดตไม่ได้เป็นแคนดิเดตเนี่ยคนที่ต่อต้านคือคนที่ซัพพอร์ตทรัมป์จะไปซัพพอร์ตแซนเดอร์หรือเปล่าแล้วคนที่ซัพพอร์ตแซนเดอร์จะไปซัพพอร์ตทรัมป์หรือเปล่าจากการสำรวจเนี่ยออกมาว่าไม่ค่อยมีแบบนั้นนะคะเพราะว่าคือนโยบายแม้ว่าจะเป็นการต่อต้านอำนาจเดิมจริงๆเนี่ยแต่ว่านโยบาย2 ข้างก็ค่อนข้างต่างกันอย่างสุดขั้วดังนั้นจะไม่เห็นภาพอย่างเช่นสมมุติแซนเดอร์ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นแคนดิเดตของเดโมแครตแล้วคนที่เคยเชียร์แซนเดอร์จะไปเลือกทรัมป์อย่างเงี้ยจะไม่เกิดขึ้นนะคะแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าคนที่เป็นซัพพอร์เตอร์หรือว่าเป็นคนที่สนับสนุนแซนเดอร์เนี่ยก็อาจจะไม่สนับสนุนฮิลลารีเหมือนกันก็คือไปลงคะแนนเสียงเพื่อที่จะไม่โหวตค่ะแทนที่จะโหวตคือก็ไม่โหวตฮิลลารีก็กำลังมีแคมเปญว่าถ้าเกิดแซนเดอร์ไม่ได้ก็จะไม่โหวตใครเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์มิเชลอยากจะให้คิดฝากเอาไว้คิดมากๆก็คือว่าการเมืองของอเมริกาเนี่ยอย่าไปเชื่อทุกอย่างที่พูดนะคะแม้ว่าจะเป็นการดีเบตหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันก็เหมือนการเมืองหลายๆที่คือมันมีการสร้างภาพนะคะดังนั้นให้ดูไว้ว่ามันเหมือนละครมากกว่าที่มันจะเป็นการเมืองจริงๆค่ะก็มีเวลาเหลืออยู่ประมาณ10 นาทีนะคะที่จะสามารถถามตอบกันได้10 นาที15 นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะขอสัก2 คำถามก่อนนะคะทีเดียวเลยจะได้ประหยัดเวลาค่ะเชิญเลยค่ะแนะนำตัวเองด้วยนะคะเปิดไมค์ไว้ก่อนโอเคสวัสดีครับแชมป์ครับเป็นนักกิจกรรมแล้วกันแบบนี้2 คำถามนี้ถามคนละคำถามใช่ไหมครับใช่ค่ะจริงๆเตรียมไว้4เพราะฉะนั้นขอคำถามเดียวก่อนโอเคครับOkay, I wish to ask. Actually, I must say I am a supporter of Sanders, but it looks like it seems like Hillary is going to win. But we have to see. Anyways, I wish to ask Mr. Nussbaum. Just yesterday, I read in an anti-democratic Facebook site, and they say that the Trump phenomenon reflects that American democracy failed because it produced someone like Trump who has a lot of supporters. What do you think about that? That's a very good question. I was expecting that question. I've been thinking about that question for the past week. First, we have to recognize that what gets said in a primary campaign does not reflect the broad spectrum of political opinion in America. The primary elections are not over. We're still in, towards the beginning, towards the middle. Second, I think that my colleague has
given excellent political analysis here, what is going on, explaining this phenomenon of some, the appeal of someone who's anti-establishment, who's kind of a maverick, the clever use, well, the media is important. I think, Americans like to be entertained. There's a long tradition of entertainment and politics in the United States. But I think what Michelle said is true, that every vote for a candidate, it's not always a vote for that candidate. Sometimes it's a protest vote. I think there are people making protest votes against the system. And as they learn more, as they get more access to information, I'm looking forward to the debates that are coming between the two parties. Because right now we're seeing one end and the other end. But traditionally, throughout our elections, once a primary is won, the candidates have to start appealing to moderate voters. So, my answer to your question, sir, is that we're not done. President Obama said it more eloquently than myself. And what he said, this was actually at Sunnylands, that big summit that we had, and he commented on this phenomenon. And basically what he said is he has faith in the American people to make the right choice. He said, being president is a serious job. It's not hosting a talk show or a reality show. It's not promotion. It's not marketing. It's hard. It's not a matter of pandering and doing whatever will get you in the news on a given day. So he concluded by saying that the American people are pretty sensible, and he thinks that we'll make a sensible choice in the end. Thank you. เชิญเลยค่ะเดี๋ยวพร้อมกันเลยค่ะทีเดียวไม่ถึงว่าถามก่อนทีละคนค่ะแต่เดี๋ยวให้วิทยากรตอบทีเดียวครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เอกสริต ลักษิตานนท์จากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ Good afternoon. My name is Eksarit Lasitanon. I'm a lecturer in Faculty of Political Science, Ramkhamhaeng University. I have a question for Dr. Tan. My question is probably just a comment. What do you think about this election as a direct consequence of the election of 2000 and election of 2008 that both election produced quite an extremist president, being Mr. Bush is very extremist on the right, and President Obama is very far left. Would you say that would it be better for the U.S. politics, U.S. system of government, to have a president like the most recent normal president, as in President Bill Clinton and President George Walker Bush, to return to politics as usual? เดี๋ยวแป๊บนึงขออีกคำถามนะคะทีเดียวเลย My name is Willem. I'm from studying in New Zealand, and I have a question that, as you say that this era is a postmodern, do you think that the religious is still the factor of politics in United States? Because if we look in Mr. Sanders, he is quite a Jewish, and if we look another candidate, there's a Christian. จะพอมีคำถามอีกสักคำถามไหมคะถ้าเกิดว่าคือจะคงจะได้แค่อีกคำถามเดียวแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะได้ให้วิทยากรตอบทีเดียวเลยแล้วก็อาจจะต้องปิดการเสวนานะคะถ้ามีคำถามขอให้ถามเลยนะคะโอเคค่ะเชิญค่ะ Good morning. I'm Tunasi Denaro from the Social Policy and Development at Thammasat University. I have a question that does American people they criticize on their system or election system? Do they think this system is democratic system? Thank you.
so please เชิญเลยค่ะเลยค่ะ I think the first question was for my colleague, Professor Tan. I know, like, now it seems that Obama, because of the last 8 years, has been criticized heavily by the Tea Party, which is the faction, of course, that arose within the Republican Party that pushed the party to take these more extreme positions. It may seem that he has been an extreme candidate, but he did not run on that. He did not present himself as an extreme left candidate. He never called himself, he ran on compromise. Actually, he ran on a platform for change, to go beyond the partisan meaning like the fighting between the two parties, and unfortunately his call was not, in my opinion, that it didn't turn out. So historians will have to deal with his legacy as president. But I don't think that Obama or Bush Jr. can be categorized, especially compared to today's election, that Bush Jr. even was an extreme candidate. It all depends on, of course, the policy positions that you're talking about. But like I said, election isn't necessarily about policy positions. It's about establishment versus anti-establishment politics. I would add to that, though, but I think elections are also about values. So I think you can have debates that are about sound bites and superficial, but also are dealing with policy issues. And voting is a way to express your values. So I think that's another important element to our elections. Do Americans criticize their system of government or our election process? Most certainly, our system is not perfect at all. No system in the world is perfect. It's a messy system. There's lots of criticism. I think Professor Tan explained some reasons that many Americans feel a bit alienated from their political system due to the gridlock. And that explains some of the appeal of this anti-establishmentarianism. That's the longest word in the English language, I believe. I've never actually used it before. Yeah. So, yeah. Yeah, but we believe in a system of debate. We believe that people are mature enough to decide for themselves the direction of their country. I have been following the U.S. election for a long time, and the reason that I'm interested in American election politics is not because I'm interested to know, but I think that because the result of the election, or the outcome of the election, will affect many countries. And in 2008, I was in Washington, and I observed the election at that time when President Obama was going against what was his name, Romney Mitt Romney, and you would see people coming out very enthusiastic because they thought that Obama was a new thing coming up. And 8 years later, they were so disappointed that they didn't think that the person like Obama who comes in and they have high hope for it, didn't give them what they wanted. But to compare to what I see right now this year in this election, it's kind of frightening me, to be honest, because as I said before, that the election is
run by the U.S. and only the American citizens are eligible to vote. But some people are very parochial, very local, and they vote. They only think about only domestic concerns. But their effect would be that they would pick somebody that would have a power to control the world. For example, God knows, if people elect Donald Trump, okay, to be president, well, it would be the first time in the U.S. history that you have a president who has never been sit in any elected position before. He has no experience at all, no nothing. He's never been a senator, never been a congressman, never even been a cabinet. In his life, he's only been in the entertainment. And he could do crazy things, and the U.S. Constitution gives so much power to the president. He could start a war with China easily because of his ignorant or crazy stuff that he's talking about. So this is scary, and it's not only the concern of the U.S. citizens, it's also concerns of the citizens of the world as well. And that's why I think some sensible Republicans realized it, and they now come out as a campaign to go against Trump. And this is another thing that never happened before, that the establishment of the party, Republican, come out against its own candidate. Because Trump is a candidate of the Republican, and they come up and they want to campaign to make sure that Trump is not going to be the nominees of the Republican Party. So I don't know. I just hope that this thing will be like Ajahn Michelle was saying, that maybe most Trump supporters are quite low educated, and maybe things will prevail. Maybe Hillary Clinton will become president, and maybe the world will be safe. I don't know. Thank you. ขอบคุณนะคะวิทยากรทั้ง3ท่านมากนะคะ Thank you very much for giving us a very fruitful information about the U.S. elections. ค่ะก็มันก็เป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญนะคะในสหรัฐอเมริกาครั้งนี้รวมถึงในสายตาของหลายๆท่านรวมถึงอาจารย์วิบูลย์พงษ์เนี่ยก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างน่ากลัวมากพอสมควรนะคะเพราะว่าการตัดสินใจของสหรัฐอเมริกาก็จะมีผลต่อประเทศเล็กๆแน่นอนในฐานะที่เขาเป็นมหาอำนาจนะคะเรายังตามติดสถานการณ์การเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกานะคะในฐานะหน่วยงานทางวิชาการอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งหลังจากนี้ขอให้ติดตามนะคะเราจะมีการจัดการเสวนาเรื่องทรัมป์ขึ้นนะคะอย่างคือแยกออกมาเลยเรื่องทรัมป์อย่างเดียวนะคะกระแสทรัมป์นะคะแล้วหลังจากนั้นก็คงจะมีการเสวนาเรื่องนโยบายต่างประเทศสหรัฐอเมริกาที่ทางภายใต้ผู้สมัครคนต่างๆนะคะเราจะเห็นอเมริกาหน้าตาเป็นยังไงนะคะอย่าลืมติดตามค่ะวันนี้ขอบคุณมากแล้วก็หวังว่าทุกท่านจะได้ข้อมูลไปอย่างเต็มอิ่มนะคะเจอกันอีกคราวหน้าขอให้มากันเยอะๆแบบนี้ทุกครั้งนะอบอุ่นดีขอบคุณมากค่ะ